Pengalame ngaja budok kelah 1. Biasolah. Kito pun keno ambik pengalame ngaja kelah 1 jugok. Ko guano? Ha, mugo darjah 5 pernah doh beta. Pah tu darjah 4 pernah doh. Darjah 3, ha, hok lamonyo darjah 3. Pah tu darjah 2 meta. Ha, darjah 1 ni baru ni. Ha, tahulah. Darjah 2 dulu mugo bunyi katonyo penyelarah royak suruh kito turung. Sebenarnyo kito ngaja darjah 3 teko tu. Yo suruh turung. Oh, budok gege. Pah tu kito pun turung lah. Budok senyok dek. Senyok, aduh, nok wak gano mugo kito turung tu kak. Soro meme tahu sesekoloh lah denga, biasolah tu.